Ayaw mo ba? Unsa ipapalitin mo papa? Isanil. Ha? Asanil. Ice candy? Kindi. Unsa pay lain? Tarong nga isig pandila. Dua. Do ka buo. Nya unsa pay lain nimo ipabay? Nam. Unsa nga nam. Nam koloy. Color? Oh. Kaon ka Jollibee? Be? Unsa man kaunon sa Jollibee? Chicken manok. Chicken manok? Gulpi man, chicken manok man yun. Unsa pay lain? Kokomilon. Kukumilon pod. Dala papa. Oh, magdala sa papa nimo. Oh. Sige. Do ay sige kinuan kinatala. Tarong ba to bang ba? Sige. Papa GR palit. Unsa man ni may simot? Come on. Gusto magagi ka na. Okay. Yucks. Ew. Papa GR. Papa ay. Bye. Bye. Unsa gani may pabay sige. Bye. Bye, Papa Ledo. Pag-iwag ko lang. Look. Ah. Hi. Hi guys. Hi.